네. 자, 2차 시 pertemuan kedua. 자, 여러분, 여기는 문자 메시지. 문자 메시지 artinya adalah pesan teks ya. Pesan teks. 문자 메시지. Pesan teks. Boleh tolong dibaca ada pesan teksnya ya. Nisa 씨 읽어보세요. Kelihatan nggak? 지연. Mm-mm. 지연 씨, 안녕하세요. Mm. 지민 뭐 해요? 지금 뭐 해요? Oke. 지금 뭐 Satu, 해요? satunya lagi boleh sama Dea sih. 마이크 씨, 안녕하세요. 저는 지금 조사에 회사에 가요. 네. 회사에 가요. 네. 그래요? 어느 일 해요? 네. 오늘 일해요. 그래요. 일해요. Hui Hui apa ya? Sam Hui Iga. Jadi 회의 bacanya Hui 회의. Iga. Hui Iga 있어요. 마크 씨는 지금 뭐해요? 저는 지금 도서관이에요. 제기요. 읽어요. 읽어요. bacanya 읽어요. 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 네, 좋습니다. 자, 여러분, 여기에서 모르는 단어가 있나요? Ada kosakata yang teman-teman tidak mengerti? Contoh tadi ya, Ciun sih, 안녕하세요. Kita kemarin sudah tahu ya, 안녕하세요 kan sapaan ya. 네, 지금 뭐 해요? Nah, 지금 ada yang tahu artinya 지금? Saat ini. sekarang Sekarang, 뭐 해요 artinya? lagi ngapain? Sekarang apa? lagi ngapain? Deh, makasih, 안녕하세요. Nah, di pertemuan terakhir kita juga bahas ketika ada yang bilang 안녕하세요, kita cukup jawab 안녕하세요. Jadi tidak perlu embel-embel 나도, 너도 gitu ya. Jadi 안녕하세요 gitu. Terus ketika ditanya 지금 뭐 해요, berarti yang ditanyakan adalah kegiatan yang kita lakukan saat ini. Bukan nanti, bukan juga kemarin. Gitu ya. 지금 뭐 해요? Nah, di sini ternyata 마크씨 ngapain ya, 여러분? 마크씨는 뭐 해요? Pergi ke kantor. Pergi ke kantor, betul ya. 지금 회사에 가요. Di sini ada kata 회사. 회사 artinya kantor atau perusahaan ya. 회사 bisa kantor, bisa perusahaan. Nah, di situ ada 가요. Artinya pergi ke titik-titik. Gitu ya. 회사에 가요. Pergi ke titik-titik. Kalau misal pergi ke sekolah, berarti tinggal ganti sekolahnya dulu, baru ditambah 가요. Oke. Kalau pergi ke sekolah jadi sekolah itu 학교에 가요. betul, 학교에 가요. Kalau pergi ke rumah, rumah bahasa Koreanya 집에 가요. 가요. 맞아요. 아, 이렇게요. 그 다음에 그래요. ada ditanya ya, 그래요? 오늘 이래요? 그래요 ini kita seperti kalau dalam bahasa Inggris tuh kayak really gitu ya. Atau oh gitu. 오늘 이래요. Nah, 오늘 ini apa ya, 여러분? Hari ini. Hari ini betul. 이래요? Ya, bekerja.
bekerja ya. 오늘 일해요. hari ini kerja, gitu ya. 네. hari ini maknya kerja atau enggak ya, Rabun? Iya. Iya. 네, 오늘 일해요. 네, 오늘 일해요. Nah, cara bacanya bukan ilheyo, tapi R dan kemudian H-nya itu sangat tipis. Ya, jadi ilheyo, ireyo. Seperti ini. Ireyo. Ireyo, jadi bukan ilheyo. Nah, hanya huruf H itu ya, Rabun, huruf hiyut ini biasanya akan sering dibaca samar. Kecuali dia ada di paling depan. Dia jadi suku kata paling depan, maka dia dibaca dengan jelas huruf H gitu ya. Jadi selain itu dia seolah-olah nggak dianggap. Ya, kayak hubungan siapa yang nggak dianggap gitu ya. Oke, 오늘 일해요. 네. Terus 회의가 있어요. 회의 artinya ada yang tahu 회의? Meeting. Meeting, 맞아요. 네, 회의가 있어요. 네, ketika kita pengen bilang ada titik-titik, kita bisa pakai dua cara. Ada 있어요, ada 있어요. Nah, kita pakai ketika noun-nya, kata bendanya, itu berakhiran bacim atau berakhiran konsonan. Sedangkan kalau kata bendanya tidak ada bacimnya atau berakhiran vokal, maka pakainya 있어요. Di sini dia ingin mengatakan ada rapat, ya, ada rapat. Nah, ada rapat. Rapat tadi bahasa Koreanya kan 회의. Nah, berhubung di sini ada vokal, tidak ada bacim ya, maka pakainya yang 있어요. 회의가 있어요. Sekarang kalau kita pengen bilang ada PR, nah, ada yang tahu nggak bahasa Koreanya PR? 숙제. Kalau ini kita pengen bilang ada PR, berarti pakai yang mana? 있어요 atau 가 있어요? 숙제가 있어요. 있어요. 맞아요. 숙제가 있어요. Terus kalau misal kita pengen bilang ada polisi. Kemarin masih ingat bahasa Koreanya polisi? 경찰. 경찰. Oke, berarti 경찰이. Charlie. hari 있어요. 있어요. Yang bilang ada polisi, ada PR. Ya, pokoknya kata adanya ini pakai dua, antara 있어요 atau 가 있어요. 경찰이 있어요. berarti ada polisi. Nah, di sini Mark-nya bilang, 네, 오늘 일해요. 회의가 있어요. Jadi dia kerja karena di hari ini tuh ada meeting, ada rapat. Oke. Oh, bukan Mark ya ini ya. Maaf, ini Jiun ya. Terus Jiun nanya ke Mark. Nah, Jiun nanya apa ini ke Mark? Mark mau kemana? apa? Mau ngapain? Apa sih? Mau lagi lagi apa? Sekarang lagi. Sekarang ya 지금 뭐해요? ngapain? Mark sekarang ngapain gitu ya. Nah, sekarang Marknya ngapain teman-teman? Lagi di perpustakaan baca buku. 맞아요. 네, 지금 도서관이에요. 네, 도서관 itu perpustakaan. Nah, terus mungkin teman-teman yang sudah pernah belajar tata bahasa dasar pasti akan taunya 도서관에 있어요, ada di perpustakaan gitu ya. perpustakaan. 도서관에 있어요. Tapi kalau di sini 도서관이에요 adalah perpustakaan artinya. Adalah Loh, berarti Mark ini bukan manusia dong, dia perpustakaan dong gitu ya. Ya, Rabun. Jadi ada yang namanya kesederhanaan ketika ya Rabun berbahasa Korea dalam bentuk lisan. Jadi di lisan itu tidak semua partikel atau tidak semua unsur kalimat itu diucapkan. Nah, termasuk di sini. Oh, saya di perpus gitu ya. Tinggal bilang, ya. Tapi bukan berarti dianya adalah perpustakaan. Termasuk misal teman-teman ada di Seoul gitu ya. Oh, 지금 어디야? Nah, Seoul-ya. Nah, Seoul-ya. Berarti bukan berarti, oh, kamu di mana? Oh, aku Seoul. Bukan. Tapi makna tersiratnya adalah saya di Seoul. Gitu ya. 자, 그럼 여러분은 지금 어디예요?
Ya, teman-teman sekarang ada di mana? 집 있어요. 집에요. 집에요. 집이에요. 저는 집이에요. 저는 집이에요. 원래 seperti itu ya. 네, 저는 집이에요. 저는 지금 회사예요. Dan itu tidak apa-apa. Jadi lebih sederhana dalam bentuk tulisan. Oke, 책 읽어요. Nah, 책 itu artinya buku. 읽어요 artinya membaca. Membaca. Membaca, oke. Di sini ada yang belum pernah belajar tentang tata bahasa ayo, oyo, heo tidak? Atau semuanya udah pada tahu? Ayo, oyo, heo. Ada yang masih belum pernah dengar ini? lupa saya. Lupa. Oke, nanti kita bahas habis di slide ini ya. 자, 여기까지는 질문 있나요? Ada pertanyaan dulu sampai sini? 없어요, 쌤. 네, 없어요. 자, 넘어가겠습니다. 자, ketika kita bercerita tentang kegiatan atau ingin menanyakan kegiatan, nah kegiatan bahasa Koreanya adalah 행동, aktivitas. 행동 bisa, 활동 bisa. 행동 ini kegiatan atau sesuatu yang orang lakukan gitu ya. Nah, cara menanyakannya, misal kita pengen tahu kamu hari ini ngapain. Nah, dalam bentuk formal dia bisa seperti ini. 오늘 무엇을 합니까? Hari ini kamu melakukan apa? 오늘 무엇을 합니까? Kalau bentuk sopannya, yang level bawahnya kira-kira seperti apa ya, Robin? 오늘 뭐 해요? 오늘 뭘 해요? Nah, bisa 오늘 뭐 해요 juga bisa. Di sini kata 무엇을 itu bisa disingkat jadi 뭐를, bisa disingkat lagi jadi 뭘, bisa disingkat lagi jadi 뭐. Jadi senyamannya ya Rabun ya. Ya, jadi boleh mau pakai 뭘, mau pakai 뭐, 오늘 뭐 해요, 오늘 무엇을 해요. Seperti itu bisa. Jadi 오늘 뭐 해요, 오늘 뭘 해요. Terus yang banmalnya kira-kira seperti apa? Kalau banmal teman-teman tinggal hilangkan io-nya aja ya di belakang. 오늘 뭐해? 오늘 오늘 뭐 해? 뭐 해? 맞아요. 오늘 뭐 해? Hari ini ngapain? 오늘 뭐 해? Untuk menjawabnya, contoh di sini saya belajar bahasa Korea. 이거 어떻게 읽어요? 저는 저는 한국어를 공부합니다. 네, 저는 한국어를 공부합니다. Di sini 저는 sebagai subjeknya ya. Subjek. Subjek tentunya teman-teman tinggal pasangkan en atau nen boleh ya. En atau nen. Atau bisa juga i atau k. Kemudian hal yang dilakukannya adalah belajar. Nah, kita mulai dari objeknya dulu. Objeknya adalah 한국어. Jadi mulai dengan objek, lalu ditambahkan atau partikel objek. Baru ditambahkan dengan kata kerja. Di sini kata kerja, kakak ya, saya singkat kakak. Kata kerja. Kata kerjanya 공부하다. Karena dia formal, jadi 공부합니다. Nah, kalau dia non formal, pakai ayo oyo. Nah, kalau misalnya mau pakai ayo oyo, perhatikan dulu ya, teman. Ayo ini, kalau dia di suku kata terakhirnya itu ada vokal A atau O. Baru ditambahkan dengan ayo. Tapi kalau tidak ada A atau O, selain itu, vokal apapun selain itu, pakainya kalau yang berbentuk hada, otomatis akan berubah jadi heo. Gitu ya. Contoh misal yang berakhiran A seperti hada, terus anta, manata, seperti ini ya. Yang tidak ada A atau O-nya misal bokta, basita, atau vita. Nah, yang berbentuk hada, sarang hada, tumbuh hada, dia undong hada, ir hada. Nah,
kuncinya ya Rabun harus menghilangkan semua danya dulu. Ini dicoret dulu semua, hilangin danya, ya, hilangin da. Nah, kalau di suku kata terakhirnya ini ada vokal A atau O, maka tinggal langsung masukkan ayo. Kayo. Kalau an langsung tambah ayo jadinya ancayo. Kalau mana jadinya Manayo. manayo. Betul ya. Nah, terus kalau yang ini karena di sini tidak ada A atau O, jadinya wogoyo. Oh, sini ya. Mogoyo. Langsung disambung. Masyoyo. Masyoyo. Suiyoyo. Seperti itu. Tapi kalau yang bentuk hada, nah hada ini, ya Rabun hilangkan saja. Hadanya hilang, langsung diganti dengan heyo. Nah, berarti kalau sarang hada, jadinya sarang Iyo. sarangeo. Nah, itu ya yang teman-teman sering dengar ya. Kalau undong, jadinya 운동해. 운동해요. dongeo. Kalau 이래요. 이래요. ireyo. Betul. Nah, jadi seperti itu ya. Kira-kira, 저는 한국어를 공부합니다. Bentuk sopannya seperti apa? Yang di bawahnya berarti 저는 저는 한국어를 저는 한국어를 공부해요. 네, 맞아요. 저는 한국어를 공부해요. Kalau banmal, ingat banmal kuncinya tinggal dihilangin yo. 나는 한국어를 공부해. 나는 한국어 공부해. 한국어를 공부해 boleh, 한국어 공부해 juga boleh. Kalau lisan, karena ini kita kelas conversation, partikel itu tidak wajib ada, gitu ya, tidak wajib ada. 나는 한국어 공부해. 네, 자, 지금은 여러분 우리 지금 sekarang 무엇을 해요? 지금은 한국어를 공부해요. 네, 맞아요. 지금은 한국어를 공부해요. 회화를 공부해요. 회화 artinya konvo. Ya. 우리는 지금 회화를 공부해요. 네, 좋습니다. 자, oke. Ada kosakata tentang berolahraga, minum, menelpon, dan lain sebagainya. Di sini silakan angkat tangan yang tahu bahasa Koreanya dari 9 kata ini. Boleh langsung sebut ya. Misal, Sam, minum itu bla bla bla, gitu ya. Oke. Ada yang tahu dari 9 kata ini yang mana aja yang Yorobun udah tahu? Boleh, Nabila Syih? Bila? Oh, masih di mute. Masih di mute. Ah, iya. 운동하다, 운동해요. 운동하다, 운동해요. 맞아요. 네. Yang lain ada lagi? 운동하다, 운동해요. Boleh? Masida. Masida. Masida? Masida. Mas. Masyoyo. Masih ya. Oke. Ada lagi? 요리하다, 요리하다. 맞아요. kalau 요리하다 jadinya 요리해요. 요리해요. 맞아요. 네, ada lagi? Semua harus kebagian ya. Oke. Nonton film. Apa itu nonton film? Film itu 영화. 영화, apa ya? membaca, 읽고 있어? 영화가 보다? 읽어요. 영화를 보다 맞아요. Nonton film. Oke, ada lagi? Tinggal 4 kata ini, 4 kata. 얘기하다, 얘기하다. 얘기해요. 맞아요. 얘기해요. Oke, tinggal 3. Nabila Ayu, boleh? Tinggal menelpon, meeting. Tadi meeting sudah ada ya di awal rapat.
Terus ada mandi. Mandi, Mm-mm. 목욕하다. jadi 목욕. 목욕. Oh, 목욕해요. 맞아요. 목욕하다, 목욕해요. Ada lagi? Tinggal dua. Yarabbun boleh gunakan kamus online Naver ya, Naver Korean, Naver Dictionary boleh. Ada menelpon sama meeting. Ya, kalau menelpon apa ya, Yarabbun? Menelpon, 부르다 Buluda. menelpon, 전화하다. 전화하다, 맞아요. Menelpon, 전화하다. Kalau meeting atau rapat, 회의, tinggal tambahkan hata. Jadi, 회의 하다. Gini ya, 회의를 하다. 네, 운동해요, 마셔요, 전화해요. Ya, 영화를 봐요, 읽어요, 이야기해요, 샤워해요, 요리해요, dan 회의를 해요. Awal yang ini ya, Robun. Oke, istirahat. Ada yang tahu istirahat? 쉬요? Syita. 쉬다. 쉬세요. Oke, jadinya 쉬어요. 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 Jadi 쉬어요. Nah, kalau mengerjakan PR, ingat kalau yang hada langsung otomatis jadi 해요. Berarti 숙제를 해요. 숙제를 해요. 맞아요. 숙제를 해요. Kalau tidur, 자요. 자요 자해요 자요, 맞아요. 자요. Jadi ada dua opsi. Kita boleh bilang 잠을 자요, 잠 자요, atau 그냥 자요. Jadi 자요 aja juga boleh ya. Oke. Kemudian pergi kerja, berangkat kerja, 출근. 출근해요. 출근해요. 맞아요. 출근해요. Oh, 잘했어요. 출근해요. Kalau lawannya pulang kerja, 퇴근해요. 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 Lembur, 야근 야근해요. 퇴근해요. 야근해요. Nah, lembur di sini kalau yagen itu bentuknya adalah lembur yang dia sampai malam, gitu ya. Lembur di sampai malam. Oke. Kemudian kalau belanja kebutuhan, belanja misal apa ya namanya kayak sabun, sayur, makanan, gitu ya, itu disebut 장을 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 보요. 봐. 맞아요. 장을 봐요. 봐요. 장을 봐요. 봐요. Mengacu ke pasar ya, Rabun. Jangnya ini mengacu ke pasar. Jadi 장을 봐요, lihat pasar alias maksudnya belanja harian, gitu ya, belanja kebutuhan. Oke, bersih-bersih. 청소해요. 청소해요. 네. 그다음에 cuci baju, 할 빨래해요. 빨래요. 빨래해요. Nah, di sini kita tidak mengucapkan pa, tapi pa. E-nya benar-benar tebal ya, tidak ada huruf H-nya. Jadi nggak ada huruf H. 빨래해요. 빨래, 빨래. 빨래해요. 빨래해요. 자, 여러분은 오늘 뭘 해요? Kalau teman-teman hari ini ngapain agendanya? 네, 아두아 씨 뭐 해요, 오늘? 쉬어요. 쉬어요. 안나 씨는 오늘 뭐 해요? tenis sekayo. 네? Agenda tenis sekayo. 테니스 테니스. 마인 테니스? Ya. 네네. 테니스를 쳐요. Dari kata 치다. tenis를 쳐요. 치요. 쳐요. 테니스를 쳐요. 저는 오늘 테니스를 쳐요. 좋아요. 인다 씨는 오늘 뭐 해요? 저는 운동해요. 운동해요? 무슨 운동이에요? olahraga apa? 요가. 요가. 오, 요가.
Oke, itu olahraga tersulit bagi saya ya, karena tidak bisa balance ya, Robun. Ya, saking Sama itu saya olahraga biar bisa, saya gitu ya. biar balance, biar Balance-nya balance. ini gimana ya? Terhalang dengan lemak-lemak di perut ya, curi semua nutrisi gitu ya. Oke. kemudian Dea sih, 오늘 뭐 해요? 저는 쉬어요. 쉬어요. istirahat 쉬어요. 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 네, 쉬어요. 좋아요. 그 다음에 미르나 씨. 미르나 씨는 오늘 뭐 해요? 청소해요. 오, 청소해요. 부지런하네요. 부지런하다 artinya rajin ya. 부지런해요. 미르나 씨가 부지런해요. 부지런하다. 그 다음에 나빌라 아유 씨. 오늘 뭐 해요? 숙제를 해요. 쉬어요? istirahat. 아니요, 숙제를 해요. 아, 숙제를 해요. oke, ngerjain PR ya. 네, 좋아요. 다음에 나빌라 라이하니, 빌라 씨, 오늘 뭐 해요? 오늘은 저는 출근할 거예요. 출근해요? 출근할 거예요. 출근? kerja, pergi kerja. 출근할 거예요. 네. 일요일인데 hari Minggu ya. Aduh, sangat-sangat rajin mencari dolar. Baik, Nisa 씨는 오늘 뭐 해요? 저는 요리해요. 요리해요. 네, 무엇을 만들어요? buat apa? 뭘 만들어요? Lunch makan siang apa, Sam? 점심을 만들어요. 저녁. 점심. makan siang ya. 네, 점심을 만들어요. 저녁 mau. 저녁이요? 저녁 itu makan malam ya. 저녁 makan malam. Oke, 네, 좋습니다. 질문 있나요? ada pertanyaan dulu, 여러분? Saya mau nanya, yang tadi bahasa Koreanya nelpon kan itu Jonwa ya. Kalau sama Tonghua itu bedanya apa? 전화하다 sama 통화하다. 네, 전화 itu begini ilustrasinya ya. 전화 itu adalah kegiatan calling, nelpon, calling. Kalau 통화하다, on the phone. Jadi sama aja kayak apa ya, terhubung di line telepon. Nah, itu lebihnya. 통화하다 terhubung di line telepon. Oke. Ada lagi? 없어요. Ayo, 보겠습니다. Tadi saat menanyakan ya, kita bisa pakai 3 bentuk. 무엇을 해요? 무엇을 합니까? atau 뭐해요? atau 뭐해 gitu ya, 뭐해. Nah, kemudian, nah untuk menanyakan tempat, misal mau pergi kemana gitu ya, bahasa Koreanya dalam bentuk formal. 네, 읽어보세요. silakan baca ya, Robun. 내일 Nel, Odie, Kamika. 어디에 갑니까? 어디 artinya mana. 가다 tadi ya sempat mention di awal. 가다 artinya pergi ke. Berarti pergi ke mana. 내일 artinya hari ini. besok. besok ya. hari ini, kalau hari ini apa? 오늘. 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 맞아요. 내일 어디에 갑니까? 네, besok pergi kemana? Ya, menyebutkan nama 장소 atau menanyakan 장소 itu tempat. Kalau bentuk informal sopan. 내일 어디 가요? 내일 어디에 가요? 가요 dari kata 가다. 가요 dari kata 가다.
내일 어디에 가요? besok pergi kemana? 네. Kalau bentuk 반말, 내일 어디 Neil 내일 어디 가? 내일 어디 가? 네. kadang ya 여러분 kalau nonton drama ya, 어디 가? 같이 가. gitu ya. 어디 가? pergi ke mana? 좋습니다. Kalau ditanya kita pergi kemana, kita tinggal sebutkan nama tempatnya, lalu ditambahkan dengan 가다, 갑니다. Nah, di sini dia pergi kemana ya, Rabun? kampus. kampus, 맞아요. 저는 대학교에 갑니다. 예. Kalau bentuk informal, 저는 학교에 네, 가요. 대학교에 가요. bentuk 반말, 나는 대학교 가. 나는 대학교 가. 학교에 가. Itu juga nggak apa-apa. Partikel di sini tidak bersifat wajib. 나는 대학교 가. Kalau misal dia tadi ya si Nabila Bilasi kan mau kerja katanya ya. Nah, berarti mau pergi ke kantor. Bahasa Koreanya 회사원 가. 회사에 가요. 회사에 가. 가요. 회사에 가요. 맞아요. Kalau misal saya mau pergi ke Busan, 부산에 가요. Busan에 가요. 맞아요. 네. Nah, di sini ada nama-nama tempat lagi, ya Rabun. 네. Kalau pergi ke restoran berarti bahasa Koreanya 저는 식당에 식당에 가요. 식당에 가요. pergi ke toko pakaian 저는 옷 저는 옷 가요. 가요. 가게 가요. 가게. 가게 itu toko, itu baju pakaian gitu ya. Nah, kage ini ya Rabun bisa tempelkan di beberapa nama toko lain. Misal toko sepatu berarti pakai bahasa Korea sepatu ditambahkan dengan kage. Toko bunga berarti bunga ditambah kage. Gitu ya. Oke, kalau toko sepatu berarti kira-kira apa? 신발 가게. 신발 가게. 가게. 맞아요. 신발 가게. toko bunga. 컷 가게. 옷 가게. 꽃 가게. Kotnya ini hati-hati ya teman-teman. Kot ini bacanya bukan ko. Ya. Kot depannya tidak pakai h. Kot kage. Kok kage. Gitu ya. Oke. Kemudian kalau pergi ke kafe, 커피숍 커피숍. ada dua. Bisa kita bilang 카페. bisa juga coffee shop. Coffee shop. Kalau kita mau bilang saya pergi ke ruang kantor. Jadi bukan kantor aja tapi ruangannya, ruang kantor. Berarti 저는 사무실 가요. 사무실에 가요. 사무실에 가요. Oke. Berarti kalau lagi, misal saya pergi ke toilet. 화장실에 가요. 화장실에 가요. 맞아요. Kalau pergi ke rumah atau pulang ke rumah, 집에 가요. 집에 가요. 네. 집에 가요 artinya tidak hanya pergi ke rumah ya, tapi pulang ke rumah. 저는 집에 가요. Saya pulang. Ya. 네. Kalau pergi ke pasar, 시장에 시장에 가요. 시장에 가요. 오케이. pergi ke minimarket. 편의점 편의점 가요. 편의점. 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 N-nya tapi nyambung ke sini ya bacanya jadi 편의점. 편의점에 가요. 편의점에 가요. 뻔 bensin. 주유소에 가요. 주유소에 가요. 주유소에 가요. Oke. Oke. Nama tempat lagi. Oke, silakan sebutkan dengan cepat bahasa Korea yang teman-teman tahu dari nama ini, nama-nama tempat ini.
emak, Peng. Byungwon, Byungwon, apalagi? yak, Mm-mm. yak. Yak itu obat. Eh, aduh, kemarin apa? Kayak 책하기, Hokkage, yakguk, boleh. yakguk. Yakguk, oke. Ada lagi? 약국, Baca ya, yakguk. 은행, Neng, tuh. Ada lagi? 꽃가게, Hokkage, Pak. Hokkage, betul. Ada lagi? Ujeeguk, Uteguk, kantor pos, oke. Ada lagi? 경찰서, Gyeongsalso, 맞아요. Puskesmas sama toko alat tulis, ada yang pernah dengar? Oke. Puskesmas disebutnya, silakan coba dibaca. Puskesmas. Bogonso. Bogonsu, Konso. Bogonso. 보건소, So ya, Oh, bukan. 보건소, Kalau toko alat tulis, 문구점, 문구점, 문구점. 점, 오케이, 맞아요. 문구점. Jadi 병원에 가요, 보건소에 가요, dan seterusnya ya. Nah, untuk toko bunga, selain 꽃가게, bisa juga 꽃집, rumah bunga. 꽃집. 꽃집 ini sama sifatnya kayak kage. Jadi bisa ditempelkan untuk tempat-tempat tertentu. Kokage, cek jeep, gitu ya. Jeep, cek itu buku. Jadi rumah buku tuh bisa juga cek jeep. Jadi selain sojom ini kan toko buku ya, bisa juga cek jeep, cek bank. Oke, banyak nama-nama lain. Oke. Nah, kalau 여러분은 내일 어디에 가요? 내일 tuh besok ya. Berarti kalau 여러분 besok mau kemana? 네, 니사 씨, 내일 어디에 가요? mana ya? Kemana ya? Kemana aja yang ada makanannya? Oke. Nisa sih besok kemana? 은행에 가요. 은행에 가요. 오케이, 좋습니다. 밀라 씨, 내일 어디에 가요? 회사에 가요. 회사에 가요. 좋습니다. 나빌라 아유 씨, 내일 어디에 가요? 네, 나빌라 아유? 서점이 가요. 서점에 가요. 좋아요. 인다 씨, 내일 어디에 가요? 어제국 갔어. 우체국에 가요. 네, 우체국 kantor pos ya. 태아 씨 어디에 가요? 자카르타에 가요. 오, 자카르타에 가요? 오케이, 좋습니다. 그다음에 안나 씨 어디에 가요? Sigang에 가요. 식당, rumah makan ya. 식당에 가요. 네, 아도아 씨 어디에 가요? 학교에 가요. 오, 네, 학교에 가요. 좋습니다. 티빈 씨 어디에 가요? 양고기 가요. 네, 어디요? 양고기 가요. 양고기 가요. 아, 약국. 아, 아포텍 ya. 약국에. 약국에 가요. Dengar saya yang gogi ya, Rabun. Maaf ya. Saya tadi dengarnya ini, yang gogi. Sate, sate. Apa? Daging domba, yang gogi. 좋습니다. Jadi, teman-teman ketika menceritakan keseharian, naturalnya bisa bilang, saya pergi ke sini dan saya melakukan ini gitu ya. Saya pergi ke tempat A, saya melakukan B. Atau saya pergi ke tempat A, ada B, dan saya melakukan C. Contoh, saya pergi ke kantor, ada rapat, saya bekerja. Sama ya, jadi 저는 회사에 가요. 회의가 있어요, ada rapat.
저는 일해요. saya bekerja. Atau misal, 저는 대학교에 가요. Ngapain di 대학교nya ngapain gitu ya. Di 대학교nya saya belajar. Nah, belajar apa? Boleh dikembangkan lagi kalimatnya. Belajar apa? Belajar misal suhab. Suhab itu artinya matematika. 수학. 저는 대학교에 가요. 수학을 공부해요. Saya belajar suhab. Saya belajar matematika. Nah, kemudian ada mengenai kegiatan lain. Deh, bore. Ada yang tahu arti bore? Bore artinya lusa. Besok lusa. Jadi lusa, siom. Siom artinya ujian. Bore artinya lusa, siom artinya ujian. Berarti lusa itu ada ujian. Bore siomi, lusa nanti ada ujian. Kalau bentuk informalnya, 모레 시험이 시험이 있어요. bore siomi 있어요. Bentuk pamal, 우리 시험 Sebenarnya 있어. siapa istri? bore siomi 있어. Siom ada ujian gitu ya, ada rapat bisa, ada ujian bisa, ada konser bisa, ada misal ada apa ya? Misal ada ya konser contohnya ya, misal konsert bahasa Koreanya ya, konsert. Oh iya. Selanjutnya, contoh lagi, kalau misal kita bercerita tentang kegiatan, kita juga bisa menceritakan tentang apa aja, apa yang saya suka. Misal, 저는 식당에 가요. 한국 식당에 가요. Saya pergi ke rumah makan Korea. Nah, kenapa kita pergi? Contoh, karena saya suka tteokbokki gitu ya. 저는 떡볶이를 좋아해요. 좋아합니다. 네, 한식당에서 떡볶이를 먹어요. Saya makan tteokbokki di rumah makan Korea. Nah, jadi kalimatnya akan nambah-nambah gitu ya. Jadi mulai dari A, saya pergi kemana? B, saya ngapain di situ? C, saya menyukai ini, menyukai itu. Atau D, di situ ada titik-titik. Nah, jadi terus berkembang gitu kalimatnya. Oke, di sini 저는 한식을 좋아합니다. 한식, makanan Korea. Ini adalah singkatan ya, Rabun, dari kata 한국 음식. Jadi disingkat 한식. Nah, ada lagi nih, makanan Cina. Cina tadi kemarin bahasa Korea Cina apa ya? Ada yang ingat? Jungkook. 음식. Berarti makanan Cina kalau disingkat, kalau ini kan jadinya 한식. 음식. Di sini jadinya han. Musik. Terus kalau Jepang, Jepang kan Ilbon. 음식. Jadi Musik. 맞아요. 일식. Ya, makanan Korea, makanan Jepang, makanan Cina. Oke. Nah, di sini 저는 한식을 좋아합니다. Jadi ketika bercerita bisa aja kita sebutin saya suka bla bla bla. Kalau bentuk informalnya berarti jadi 나 저는 한식을 좋아해요. 한식을 좋아해요. 좋아해요. bentuk 반말 나는 한식을 좋아해. 좋아해요. 난 한식을 좋아해. 나는 한식을 좋아해. 여러분은 무엇을 좋아해요? Kalau teman-teman suka apa? Apapun selain makanan ya. Misal 저는 스트레이키즈를 좋아해요. Atau 저는 misal 옷을 좋아해요. Saya suka pakaian. Misal atau 저는 음악을 좋아해요. Oke, boleh sebutkan ya. 네. 비빈 씨 무엇을 좋아해요? 저는 방탄소년단 좋아해요. 오, 아미. 네. 오케이.
방탄소년단을 좋아해요. 좋습니다. 안나 씨는 무엇을 좋아해요? Apapun ya, benda apapun atau hal apapun boleh. apapun. 저는 음악 듣기예요. Emak, pakai emak musik ya. Emak을 듣다 artinya mendengarkan musik. Mendengarkan musik. Ini adalah kata kerja aktif. Ya. Kita ubah jadi emak을 듣기. Mendengarkan musik tapi dalam bentuk noun. Sama artinya tapi dalam bentuk noun. Jadi 저는 음악을 좋아해요. opsinya ya. Atau 음악 듣기를 좋아해요. 음악 듣기를 좋아해요. 네. Kemudian Nisa 씨 무엇을 좋아해요? 저는 제이크 좋아해요. 네? 저는 제이크 좋아해요. 아, 책을 좋아해요. 네. 있고요. 그 다음에 미안나 씨 무엇을 좋아해요? 저는 빵 좋아해요. 빵 좋아해요? 야, roti ya. Oke. 네, 데아 씨 무엇을 좋아해요? 저는 한국어 드라마를 좋아해요. 한국 드라마. 네. 한국어 itu bahasa Korea. Jadi kalau drama Korea, 아, 한국 드라마. 한국. Berarti kalau musik Korea apa ya, 여러분? 한국 음악. 한국 음악. Baca ya. Jadi tidak pakai 한국어 ya. 한국어 itu terpisah sendiri, dia independen. Bahasa Korea artinya. Jadi kalau musik Korea, drama Korea gitu, cukup 한국 aja. 네, 한국 노래, 한국 음악, 한국 영화, 한국 드라마 seperti itu. 네, 좋습니다. 그 다음에 인다 씨 무엇을 좋아해요? 나는 여행을 좋아해. 여행을 좋아해요. 좋습니다. 밀라 씨 무엇을 좋아해요? 저는 K-pop을 좋아해요. 좋아해요. 네, K-pop을 좋아해요. 좋습니다. 네, 아주 잘했어요, 여러분. 네, kita akan coba latihan ya. Ini kita skip, waktunya kurang cukup. Oke, di sini ada Jiun sama Mark. Oke, ada yang mau coba baca? Dua orang baca percakapan Jiun sama Mark. 네, 손 들으세요. silakan boleh raise hand. 네, 아두아 씨 그리고 밀라 씨. 네, 읽어보세요. 막씨, 안녕하세요. 안녕하세요, 지윤 씨. 오랜만이에요. 지금 어디에 가요? 회사에 가요. 지윤 씨는요? 저는 지금 서울 호텔에 가요. 오늘 친구가 결혼해요. 대학교 친구예요? 아니요, 고등학교 친구예요. 아, 그래요. 그럼 잘 다녀와요. 좋습니다. 여러분, 여기 모르는 단어가 있어요. Ada yang tidak tahu kosakatanya, 여러분? Ada yang tidak tahu artinya? Mungkin, oh ini artinya apa, Sam? Gitu. 쌤, 고등학교. Oh, 고등학교. Oke, ada lagi? 결혼해? 아, 결혼해. 결혼해요. Ada lagi? 괜찮아요? udah oke? Oke. 결혼해요 itu dari kata 결혼하다, artinya menikah. menikah.
댕댕댕댕. 댕댕댕댕. jadi 결혼하다, 결혼해요. kalau 고등학교, 여러분 tahu 학교nya ya? 학교 artinya sekolah. Nah, sekolah. Sekolah menengah atas. 고 itu artinya atas. 등 itu artinya level atau tingkat. Jadi sekolah tingkat atas Atas. alias SMA. SMA. Gitu ya. Jadi mungkin Yarbun sebagai pengetahuan aja ya. Jadi tingkatan sekolah mulai dari yang TK banget ya. Ada istilahnya orini. Itu seperti apa ya? Kayak yang daycare gitu. Yang maksudnya balita gitu ya disekolahin itu namanya orini. Ada juga yujiwon. TK, taman kanak-kanak. Taman kanak-kanak. Kadang orinijip, yujiwon juga bisa berlaku sebagai orinijip. Nah, terus masuk SD, SD itu 초등학교. 초 itu artinya level, 초 itu artinya awal atau bawah, basic, dasar. 초등, 등 tadi artinya level. Jadi level dasar, sekolah tingkat dasar. Jadi SD ya, SD 초등학교. SMP, 중학교. 중 itu artinya medium, tengah. Gitu ya, jadi level tengah, sekolah menengah. Gitu ya, 중학교. Kemudian SMA tadi, 고등학교. SMA. Kemudian kuliah, 대학교. Perguruan tinggi ya, PT, perguruan tinggi. D-nya ini artinya besar atau maha, sesuatu yang massive, yang big gitu ya. Jadi hakyo, sekolah besar. Gitu. Oke, berarti di sini dari percakapan ini ada dua, ada Jiun sama Mark. Nah ya Rabun, udah tahu ya arti orenman이에요? Pernah dengar? Long time no see. Udah gitu lama ya. gak jumpa. Udah lama gitu ya. Wah, udah lama banget ya gitu ya. Jiun sih orenman이에요. ore itu artinya lama. Kemudian 지금 어디에 가요? Nah, kalau teman-teman pengen nanya, kamu mau kemana? 어디에 가요? Terus Mark ini pergi kemana dia? Mark는 어디에 가요, 여러분? Perusahaan. Kantor. perusahaan, ke kantor, gitu ya. 네, 지윤 씨도 회사에 가요? 아니요. 아니요. 지윤 서울 씨는 어디에 가요? 지윤 씨는 서울 어디에 가요? 호텔에 맞아요. 서울 호텔에 가요. 호텔에 가요. 근데 지윤 씨는 왜 서울 호텔에 가요? 지은 친구가 결혼해요. 친구가 결혼해요. 네, 지윤 씨의 친구가 결혼해요. 네, 언제 결혼해요? 언제 itu artinya kapan? 내일 결혼해요? 아니면 모레 결혼해요? 아니면 언제 결혼해요? 오늘. 오늘 결혼해요. 맞아요. 네, 지윤 씨의 친구는 그때 대학교 친구예요? 아니요. 아니요. 고등학교 친구 고등학교 친구예요. 고등학교 친구예요. 좋습니다. Nah, kemudian di sini Max juga bilang 잘 다녀와요. 잘 다녀와요 ini sama saja kalau di Indonesia kita seperti oh ya udah hati-hati ya gitu. Tapi sebenarnya makna literaturnya itu seperti kamu pergi dengan baik atau datang dengan baik. Jadi ada kata 다녀오다. 다녀오다 ada juga 다녀가다. Ya, datang dan pergi. Datang balik. 다녀가 pergi balik. Datang balik. Alias apa? Oh ya udah kamu nanti pergi, datang lagi dalam keadaan baik ya, gitu. Atau nanti kamu pergi, balik lagi dalam keadaan baik ya.
다녀와요, 다녀가요. 좋습니다. Nah, kita lihat lagi percakapan berikutnya. Ini cerita ya. Nah, ya Robu nanti tugasnya adalah bercerita seperti ini tentang kegiatan. Ada yang mau coba baca? Satu orang? Yang belum baca jangan diem-diem bae ya. Pali-pali ya Robu. 저요. Oh, Choyo siapa? Aduh, Sam. Sebentar. Selain Adwa ada yang mau baca dulu? Adwa tadi udah baca ya? 잠시만요. kalau nggak ada baru Adwa ya. Oke. Ada yang mau coba baca dulu? Oh, tidak ada. 저는 좋아요. Indah sih. Oh, 네. Oke, nanti Adwa nanti lagi ya. Oke. Indah sih, 네, 읽어보세요. 안녕하세요. 저는 학교에 가요. 한국어를 공부해요. 점심에 학교 식당에 가요. 점심을 먹어요. 그리고 친구와 같이 벼슬보러 가요. 노래는 시험이 있어요. 저는 한국어를 많이 좋아해요. 제 친구도 한국어를 좋아해요. 그래서 한국의 음악도 들어요. 좋습니다. 네. Di sini untuk huruf ini dibacanya O ya. Huruf ini dibacanya O. Kalau yang ini, nah ini baru E. Kalau ini O. Jadi 안녕하세요, halo. Kemudian 저는 오늘 학교에 가요. Nah ini baru dibaca E, gitu ya. Ini 한국어를 공부해요. kemudian 점심에 학교 식당에 가요. 점심을 먹어요. 그리고 친구와 같이 도서관에 가요. 모레는 시험이 있어요. 저는 한국어를 많이 좋아해요. 제 친구도 한국어를 좋아해요. 네, 그래서 한국 음악도 들어요. 네, 여러분 여기 모르는 단어 있어요? ada kosakata yang tidak tahu? 저 몰라요. ada? 괜찮아요? aman semua? 괜찮아요. 괜찮아요? Kalau tidak ada jangan sungkan tanya ya. Oke. Nah, di sini nanti ya Rebun bisa bercerita dimulai dari saya hari ini pergi kemana sih? Gitu ya. Saya hari ini pergi kemana? Terus ya Rebun ceritakan di tempat itu ya Rebun ngapain sih? Saya ngapain? Di sini dia, contohnya dia ngapain ya Rebun? Dia belajar bahasa Korea. bahasa Korea. Nah, setelah kegiatan itu selesai, ya Rebun ada pergi ke tempat lain tidak? Gitu ya. Apakah ada ke tempat lain? Misal di sini dia siangnya dia pergi ke kemana ini? Restoran. Kantin sekolah. Kantin sekolah ya. Jadi siktan itu bisa berarti restoran, bisa berarti rumah makan, bisa juga berarti kantin. Oke. Terus dia siangnya, 점심nya kan ke 학교 식당. Boleh ceritakan lagi di sana ngapain lagi? 점심을 먹어요. Terus habis 점심을 먹어요, dia kemana lagi? 그리고 dan 친구와 같이. Nah, ya Rabun boleh pakai fitur ini momomo wa 같이 atau wa 같이 yang artinya bersama dengan. Wa 같이 atau wa 같이 bersama dengan. Bedanya kalau berakhiran vokal, 친구 kan gak ada bacanya ya, 친구와 같이 pakainya wa.
Tapi kalau berakhiran konsonan, pakainya gua. Contoh, adik. Adik kan dongseng ya. Dongseng gua. Dongseng gua 같이. Bareng adik. Kalau ini, kalau ibu berarti 엄마와 같이. 엄마와 같이. Bersama. Di sini dia bilang 친구와 같이, kemudian bersama teman, ngapain? 도서관에 가요. Pergi ke sana. Nah, bisa juga disebutin, kenapa kok ke perpustakaan? 모레는 시험이 있어요. Ada ujian. Kemudian dia cerita hal lain lagi, 저는 한국어를 많이 좋아해요. 많이 itu sangat ya. Saya sangat suka bahasa Korea. 제 친구도 teman saya juga dia 한국어를 좋아해요. Terus dia cerita lagi, 그래서 jadi 한국 음악도 들어요. Jadi dia pergi ke perpustakaan, nanti kan ada ujian, mereka belajar, terus sambil dengerin musik juga. So, jadi 한국 음악도 들어요. Karena apa? Karena suka bahasa Korea. Ya, oke. 질문 있어요? Ada pertanyaan dulu? Sam, kan tadi yang cinggua, gua. Kalau yang rang itu artinya sama juga nggak? Oh iya, rang sama. Irang sama rang ya. Kalau dia berakhiran vokal, maka dia pakai rang. Itu ada kondisi tertentu nggak sih, Sam? Kapan pakai rang, kapan pakai wa gitu? Oke. Jadi kalau dari levelnya, rang irang ini lebih kepada bukan yang formal. Jadi dia dipakainya di lisan. Kalau tulisan, pakainya wa, 같이. Terus kalau bisa, misal bentuk sopan ke orang tua, ke guru, itu jangan pakai. Jadi rang ini katakanlah seperti mau ke Banmal gitu ya. Jadi santai. Rang 같이, irang 같이. Paling aman pakai yang wa 같이. Oke. Ada lagi? Oke, 있어요. 자, sekarang kita coba kuis latihan ya. 남자가 지금 어디에 있어요? 여러분 잘 듣고 알맞은 코너를 고르세요. Dengarkan dengan baik dan pilih nomor yang paling tepat. Ini saya ambil dulu semua ya. 확인해요. 잘 듣고 물음에 답하세요. 여보세요? 수아 씨, 지금 어디예요? 마크 씨, 지금 저는 옷가게예요. 그래요? 지금 뭐 해요? 저는 지금 옷 사요. 마크 씨는 어디예요? 저는 지금 회사예요. 그런데 배고파요. 그래서 이따가 식당에 가요. Oke, 다시 한번 듣겠습니다. Kita akan coba dengarkan sekali lagi. 남자가 지금, 야, 남자가 지금 어디에 있어요? 잘 들으세요. 확인해요. 잘 듣고 물음에 답하세요. 여보세요? 수아 씨, 지금 어디예요? 마크 씨, 지금 저는 옷가게예요. 그래요? 지금 뭐 해요? 저는 지금 옷 사요. 마크 씨는 어디예요? 저는 지금 회사예요. 그런데 배고파요. 그래서 이따가 식당에 가요. 네, 남자가 지금 어디에 있어요? 몇 번? nomor berapa? 1, 2, 3, 4.
2번. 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 뭐야? 2번 어디에 있어요, 남자가? 회사에 있어요. 했어요. 맞아요. 회사. 네. 여자는 어디에 있어요? 여자는 옷가게에 있어요. 몇 번? 4번. 네, 여자는 옷가게. 자, 그럼 여기 ada 4 statement ya, 4 statement. 네, 알맞은 것을 고르세요. silakan coba dipilih yang paling benar. Oke, nomor 1 kita coba baca dulu ya. 네, 인다 씨 읽어보세요. 두 사람은 지금 전화해요. 전화해요. 이거 맞아요? 틀려요? 맞아요? artinya benar. 맞아요, benar atau 틀려요? artinya salah. 이거 맞아요? 틀려요? 맞아요. 지금 전화해요. jadi tidak berbicara secara langsung ya. 그다음에 2번 비빈 씨 읽어보세요. Nomor 2, Pipin, boleh coba dibaca. Oke, Pipin tidak ada. Atuasi? 수아 씨는 지금 배고파요. 맞아요, 틀려요. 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 그럼 누가 배고파요? 마크 씨는요? 네, 마크 씨가 배고파요. 네, 좋습니다. 그 다음에 3번 메르나 씨 읽어보세요. 마크 씨는 지금 밥 먹어요. 먹어요. 이거 맞아요? 틀려요? 틀려요. 왜 틀려요? Kenapa salah? 마크 씨 그는 지금 회사에 있어요. 네, 지금은 회사에 있어요. 지금, sekarangnya dia belum makan ya, dia belum. Tapi dia lapar, cuma dia belum makan. Oke, 그 다음에 4번, 미라 씨 읽어보세요. 시호 씨는 지금 식당에 가요. 맞아요, 틀려요? 틀려요. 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 수아 씨는 지금 어디에 가요? 어디에 있어요? 가게. 옷가게에 있어요. 네, 맞아요. 옷가게에 있어요. 네. 자, 그래서 정답은 jawabannya 두 사람은 지금 전화해요. Karena 2번, 3번, 4번 semua salah ya. Oke, kita lihat di sini sambil didengarkan kembali ya, Rabun silakan dibaca juga teksnya dan misal ada kosakata yang tidak tahu boleh tanya ya. 잘 들으세요. 확인해요. 잘 듣고 물음에 답하세요. 여보세요? 수아 씨, 지금 어디예요? 마크 씨, 지금 저는 옷가게예요. 그래요? 지금 뭐 해요? 저는 지금 옷 사요. 마크 씨는 어디예요? 저는 지금 회사에요. 그런데 배고파요. 그래서 이따가 식당에 가요. 모르는 단어가 있어요? 더 괜찮아요? 오케이, semua masih oke ya? Oke. 괜찮아요. 자, 마지막 질문. Untuk pertanyaan terakhir, soal terakhir. Di sini ada 2 audio, jadi jangan terkecoh. Nanti audionya yang mana, silakan ya Rabu dengarkan dulu. pertanyaannya akan menyusul di belakang. 잘 들으세요. 2번. 다시 듣고 이야기해 보세요. 1. 메이 씨, 안녕하세요. 네, 안녕하세요, 로라 씨. 지금 회사에 가요? 아니요,
오늘은 쉬어요. 로라 씨는 어디에 가요? 저는 슈퍼마켓에 가요. 아, 그래요? 저도 지금 슈퍼마켓에 가요. 같이 가요. 2. 요한 씨, 어디예요? 아직 회사예요. 지금 일해요. 미카 씨는 어디예요? 세종학당이에요. 오늘 세종학당에 와요? 아니요. 오늘은 바빠요. 알았어요. 내일 만나요. 네, 내일 봐요. 네. 자, 질문은 요한 씨는 지금 뭐 해요? 로라 씨는 지금 어디에 가요? 자, 다시 한번 듣겠습니다. 2번. 다시 듣고 이야기해 보세요. 1. 메이 씨, 안녕하세요. 네, 안녕하세요, 로라 씨. 지금 회사에 가요? 아니요, 오늘은 쉬어요. 로라 씨는 어디에 가요? 저는 슈퍼마켓에 가요. 아, 그래요? 저도 지금 슈퍼마켓에 가요. 같이 가요. 2. 요한 씨, 어디예요? 아직 회사예요. 지금 일해요. 미카 씨는 어디예요? 세종학당이에요. 오늘 세종학당에 와요? 아니요. 오늘은 바빠요. 알았어요. 내일 만나요. 네, 내일 봐요. 자, 요한 씨는 지금 뭐 해요? 왜 해요? 요한 씨는 씨는 이현 씨는 지금 뭐 해요, 요한 씨가? 일해요. 일해요. 맞아요. 요한 씨는 지금 일해요. Dia bekerja ya. 요한 씨 친구도 일해요? 아니요. 아니요. Nah, kalau Lora 씨는 지금 어디에 가요? 슈퍼마켓. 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 Jadi cara bacanya 슈퍼마켓. 오케이. 슈퍼마켓에 가요. Nah, jadi ada siat di sini ya. Siatnya ini naik ke atas. 슈퍼마켓에 가요. Meskipun pelafalannya terdengar aneh di kita, tapi memang seperti itu cara bacanya. 슈퍼마켓에 가요. Dia pergi ke supermarket. 네. 로라 씨는 혼자 가요? 혼자 artinya sendiri. 혼자 가요? 아니요. 그럼 누구와 같이 가요? 친구와 같이. 친구와 같이 가요. 네. Jadi Laura pergi sama temannya ya. Kita akan coba baca contoh percakapannya. Yang pertama, boleh ada yang mau coba baca? Aku deh. Boleh, Anasi. Oke, satu lagi. Oke, Hanyong, satu lagi boleh? Indah? 네. Oh, oke, boleh. 에이씨, 안녕하세요. 네, 안녕하세요, 로라 씨. 지금 회사에 가요? 아니요. 오늘은 쉬어요. 로라 씨는 어디에 가요? 저는
슈퍼마켓에 가요. 아, 그래요. 저도 지금 슈퍼마켓에 가요. 같이 가요. 좋아요. 네, 슈퍼마켓. 슈퍼마켓에. pakai S ya, 마켓에. 슈퍼마켓에 가요. Oke, 그 다음에 2번 yang mau coba baca? 도생. Oke, 아저씨. Oke. 또 한 명, satu orang lagi. Jangan malu-malu goyangi ya. Satu orang lagi. Ayo, 빨리 여러분. 없어요. 빌라 씨. 빌라 씨 읽어보세요. 요한 씨 어디예요? 아직 회사예요. 지금 일해요. 미카 씨는 어디예요? 세종학당이에요. 오늘 세종학당에 와요? 아니요. 내일은 바빠요. 오늘은 바빠요. 네, 오늘은 바빠요. 알았어요. 내일 만나요. 네, 내일 봐요. 네, 내일 봐요. 좋습니다. Nah, 여러분, di sini ada ungkapan yang tidak masih asing atau yang masih belum tahu artinya, boleh? Ini ya. Sejonghakdang itu artinya Institut Sejong. Jadi ada yang namanya Institut Sejong dari Korea, di mana itu perpanjangan tangan dari pemerintah untuk mengajarkan budaya dan bahasa Korea. Jadi katakan kayak seperti tempat les ya, Sejonghakdang. Jadi dia nanya, si Yohannya nanya ya, Mika sini ya. Ternyata Mikanya di Sejonghakdang, di Institut Sejong. Dan dia nanya ke Yohan, 오늘 hari ini 세종학당에 와요. kamu datang nggak ke Sejonghakdang? Ya. 요한 씨는 세종학당에 가요, 안 가요? 안 가요. 안 가요. 안 그죠? 가요. 안 가요. 왜 안 가요? 바빴어요. 바빠요. Kamu bapak ya. Dia sibuk ya. Sibuknya karena dia kerja. Oke. A직 회사예요. Dia bilang, oh saya masih di kantor ini gitu ya. A직 회사예요. Jadi bukan berarti, oh saya masih kantor, saya masih seorang kantor, bukan. Tapi saya masih di kantor. 내일 봐요, besok melihat alias besok 만나요, bertemu. Jadi boleh ada opsinya dua. 내일 만나요 atau 내일 봐요. Ini diartikan ayo ketemu besok, gitu ya, atau ayo saling melihat besok. Alias, see you tomorrow, gitu ya. 내일 봐요. 좋습니다. 자, 여러분 tugasnya sama seperti pekan kemarin, tugas individunya 여러분 bercerita. 여러분은 오늘 뭐 해요? Hari ini 여러분 kemana? Ceritain aja dari pagi saya pergi ke A, saya melakukan B. Di sana ada C. Terus misal saya suka D dan teman saya juga E, titik-titik gitu ya. Di sini tugas kelompoknya sama. Kalian role play, jadi benar-benar jadi orang lain gitu ya. Nah, kali ini kita akan coba bagi orangnya cuma 9 ya. Kita bagi 3 kelompok ya. Kelompok pertama sebentar. Oke, 일조는 kelompok pertama boleh si A, terus Ibin, kemudian Bila. Kelompok kedua boleh Adwa, Indah, dan Mirna. Kelompok 3, Hamdo, boleh Dea,
terus Nabila Ayu, terus Anna. Yang satu kelompok kemarin kalau misal ada yang Sam, kami bertiga kemarin satu kelompok, boleh bilang ya biar saya ganti orangnya. Ada? Tidak ada ya? Udah acak ya? Sam, ada yang kedua. Siapa? Oh, Anna ya? Oh, maaf. Lisa belum, Sam. Siapa? Siapa? Nisa. Nisa. Oh, maaf ya. Nisa ya? Nisa. Jadi Ana satu, Sam. Anna satu, Nisa yang 3. Ini ada yang pernah tiga-tiganya satu kelompok nggak bukan kemarin? Opsa ya? Tidak ada ya? Oke. Di sini ada 5 orang dan ada kegiatan sama ada tempatnya. Ini untuk yang role play. Ya, terus yang individu teman-teman boleh bebas ceritakan mau halo juga nggak apa-apa ya. Oh, saya ke Seoul, saya kemana. 질문 있어요? Ada pertanyaan? Tidak ada? 네. Tugasnya di record video lagi kayak kemarin atau tulisan? Kita konvo jadi lebih ke video. Nanti untuk pekan kemarin akan saya buatkan video koreksi. Jadi saya akan ngoreksi kalimat teman-teman. Nanti jadi ada gambaran tulisannya harus seperti apa, susunannya seperti apa, nanti saya koreksi. Jadi teman-teman fokus ke videonya aja dulu, ya. Oke, ada lagi? Freestyle. 자, 그럼 마무리 하겠습니다. 여러분, 오늘 무엇을 배웠어요? Ini belajar apa aja? 행동. Kita belajar tentang kegiatan ya. 장소. Nama-nama tempat, beberapa tadi ya. Kemudian kita juga belajar cara menanyakan, cara menjawab dalam beberapa versi ya, formal, informal, dan formal. Dan teman-teman mohon diperhatikan, tidak semua partikel itu dipakai dalam bahasa lisan. Jadi lisan itu lebih fleksibel. Tidak harus bisa kayak 학교에 가요. boleh 학교 가요. Atau saya ada di 도서관, 저는 도서관에 있어요. boleh dengan hanya 저는 도서관이에요. Itu juga boleh. Baik, ada yang mau ditanyakan dulu? Tidak ada ya? 자, 그럼 사진 찍겠습니다. silakan nyalakan kameranya dulu ya. 여러분, kelas konvo wajib nyalain kamera ya. Oh, Nabila Ayu sih baru gabung lagi. Susah sinyal kah? Iya, Sam, susah sinyal. Oke. Silakan nyalain kameranya ya. Kita foto teman-teman. Sebagai bukti presensi. Hitung, Sam. Hitung. Oke, teman-teman silakan hitung. 하나, 둘, 셋. 오케이, 좋아요. 감사합니다, 안나 씨. 자, 그럼 여러분 남은 시간 주말을 잘 보내세요. silakan menghabiskan waktu sisa weekendnya ya untuk hari ini ya. 네, 숙제는 잘하시고 silakan kerjakan tugasnya dengan baik. 다음 주에는 depan 우리 다시 만나요. Kita ketemu lagi dengan topik yang baru. Oke. Untuk topik apa ke depannya itu sudah ada di kisi-kisi jadwal ya. Jadi 여러분 boleh persiapkan dari jauh hari. 자, 그럼 감사합니다, 여러분. 안녕히 가세요. 감사합니다. 감사합니다. 안녕히 계세요.